Dada, dada, kisa sakadi. Dada, nwng bo de attack wngkha kisa. Tamo attack kisa sakadi. Ano suri bai aro tano. Hai khlai iko latha bai bari ru ungko. Belai khe support kha. Latha bai bari ru. Joto buphai rok chini Tipra Motha nadon Tipra. Ani bwsano bo, ani bwsano bo nahade ungko, waisa bahan bekreng se nukjak tongo. Yak to bo, abo Tanjak, tanpaijak, joto tokpaijak belai khe. Jotono buphai rok hwnkhe chini Tipra Motha narwk rwno. Nai tongdi. Injection. Naidi BJP ni tongmung rok. Borok bahai khe attack khai chini borok no. Ino yasi kaisa kaini already bekreng se chokna. Emo hwnkhe BJP ni culture. Naidi joto tabuk rok. Emo hwnkhe BJP Dosrot barini Dosrot. Baireni khangraino twinwi chini Tipra Mothani borokno haikhe attack khaio. Teibo kwbangmano tokkha, injured bo, injured bo wngkha. Dada. Boni mobile na ai, aini borok khoroksa no rehndi. Masri ko khai pega to. Bo khai pega to. Ha? Dada, ni tai ka panchayat ni, kami panchayat ni. Panchayat dawari ko ri thang ne? Dawari ko. Mahang ko na na. Abo le sabo? No, bunai le sabo? Oh, bunai Dosrot, tai boni beta Narayana. Narayana. To nani bai ase ni. Nongni da rakha thik thik, tai boni buma bupha pura family bai, buma bupha, tai family tai para ni koi jong. Da rakha. Acha, aboro mane to panchayat hobi de hai khlai, narno. Song panchayat thanga panchayat mungsi ani borno bukha song. Machine pan borok hai tan bukha ni. Obviously borok hothat khe phainai. Da rakha thik thik, tan suru khe. Thik ase. Mane nono nokni dati phaio. Nokni dati phaio. Taman borok no tokpaijak, mala tam se tam jakha taro.